balai layo di bagai jotono khadon khazani bising pe tinini o pandalo luajil tongo o hakino deibo kotor ke sing khayani tongmani COVID-19 ni karone sing khalai manliya kotor ke khaya tongmo bagai to sing kisisani bising pe balo sini pandalo mo sangrolan bagai o salo deibo haham dodong ke kotor ke khayani tongmani tamni bagai hamale sing saimano hayung gonangai coronavirus ni bagai sing paklai balai keno haham dodong ke khaiman liya tabo kisisani bising pe balo sing jotono tabu kon jam sama bagai dunia kerja ini hasil hatang bai saklejak sini bai desi 40 bosor desi kajak kokbrok sal manikok kokbrok os halno manikok jotono ini ni manikok kokbrok sini joton islai khanatop sini kokbrok sigari dangdang sikring rot baksa singa omakino kebangma hokno kotuma kerang kotuma kebangma sijani tongo sini hasli sini kokbrok hakino khazani mare kijing sang norok borok jotono thaide sini direne sini o masre hanile sakaba nakhani tole rangta tipura hawa Tamo tak kapang wangsung buli melet tak propo sini koplo hamdak lai sini koplo salai koplo hamdak lai joto Budamo kata tentamo tak ayo maha basing kere